Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua le tai au. Soifua manuia ma le soifua maua. Langi soifua fo i le tai au pa ia mana malu le tātou tunu. Ia, ai me se fo i o pa anga ma wo e fo i masani lunga le tātou por kalame ma le tātou fa soa le tai au. A teile lofa ma le anga le leo le tua ua. O fai fo i ona toi te ina mai alo soifua o se malo si fo i le nei aso fo. Ia to e wha o fo ia tātou ngā ruenga e me se fo i o whi au o tofi e tātou e le tua. Tātou te ngā rurue. Ia ma tātou whaatino ina e peo na tātou iai le larolangi le nei oro e soifua mo tātou au mo wai. Nei tai au i e whaatalo whatu lau porokalame le nei e peo na tātou iai aso lua wa yaso te tasi. Ia o le whaamalosi lava ara le upu ma le fiong pa ia le tua. Whaatalo whatu e foila ia ona tutofi e le tua mo lātou whatua. A fale le malu ma fale tulu ia so se fio anga ma so se atonu. Ia awale tawa suino le puvai o le ola ai fo i ma fina ngalo tangata. Ia e me se fo ia o le ngā luenga o tutofi ia le tua o ua lava a inga ma fasino manga. E au hape na ona a vea fo i ma auta mutau o le tua. Ia e fa so ina pe tala noa. Ia ua lava le upo ma le fionga le tua. Ia me se fo ia o e fo i lo fa fonga mai ma mai mo mai le tai au. Ia lava le tulu inga le larolangi o le maua mai ai le tātou whaasalolonga le nei po le tātou por kalame le nei. Whaatalo whatu ia te oile suafa manu ma lo i suki risu. Talo whatu lau sunga le mawhenga na nai. Ia, me se foi sunga le whaatonu ia Mike. Nei tai au, ia, ma loa fua i lau o maua. Ia, le lofa nao le atua ma le anga le lei whaasoa nao le atua. Ia, mo whaifo i ona tātou toi whala ma le nei tai au. Amen. Wana se mea tātou te momoe amo, tātou momoe tua. Ia se manue le whatau winner tātou por kalame po tātou fuafuanga. Ia e mese tiu te mga aluenga o te tofi e tātou e le tua. Ia alo ne tai au e whatalo whatu mofo whatu. I le pa ia mani mamalu le tino ke riso le ne tai au. Ia o mawhaifoi o le tātou mafuta i lungo le tātou por kalame. Ia po lungo le tātou TV ke risano le ni. Tātou te wha soa le upo le tua. Ia i se o se mea lo ia te olo ia te oi, a o se mea fo e whamanu ia ia, olo ia te oi, a o se mea fo e whamanu ia oi, ia o le ia te au, e hola o le tātou tufa mo tātou whasoa le upo le tua, ia e tau longo ai tupo e le whatou tua pe o la le fionga le tua, e ao ane tau longo le upo le tua, o ke le o kako le lau langi nge, o le masau i o kau longo i mea o le lau langi le nei, amene, aleluia, e pole asika mai kala i ke e maua mai e moko yalu wale news le vape ia ai a fa pe fa longo le upo le tu pe ka wai foi le amen ai e lo o i e fa masino i nai ta to le upo le tu wa a o le temio le fa masino nga le tu a o foi le temio le au mai le lo langi ne mo por kala mo le tu o le o mo na fa ta titi ia o le upo le tu e fa masino i nai ta to o nei ta ia fa tal fatu mo for fatu. Ia, ma wha pēnā o nā watu foi wha malo, tiu te mga ruenga, o whaiwa foi wa tutofi ei tātou e le tua. Au te loa le la tātou, o le tātou wha soa le tai au le ne. Ala foi se upu mai le fionga pa ia le tua e tō me tawina ei tātou. Ma ia wha pēnā o na tātou nofo sauni, ma ia tātou nofo tā pēnā. Ia tātou te talo foi mo tātou mātala. Ono le lalo langi le tātou te iai. Wa iai lo na taunu unga ma wa iai lo na wha amui moe. Amene. O le fwai lau umo na wha ta otopo o wha ta titia poro ka lame le tua le lalo langi le ne. A wha pia fwai lau e wha fonga mai. Oe o leo wha pe naona e mai mo mai tai au le ne. Ia e ola. Ma ia tātou fe ola. Ma ia tātou iloa. Ia tātou tā pena. Amene. A wa ave singa le lalo langi ma whai ngā malo ma mea lo tutupu le lalo langi le ne. E o ale te me saure poro kalame le tu. E fata unu wa poro kalame le tu. E le fatali la le poro kalame le tu e meo le laulangi nei. Amene. E le fatali le poro kalame le tu e meo lo tutupu i whainga malo ma mea. O mea o umana tu sia le fionga le tu e tau na fata unu. E fata unu lava. Amene. O le tai aula le nei. E aula ona tātou mana tu natu mo tātou mafau fau. Ona e lua wa enga e taula i fo i ele wa ai ar Cristiano le temile nei.
o le taimi o le siitiaga ma le taimi o le faamasinoga po le taimi o le afiu mai o Iesu. E ao la ona tātou tāpena mo tātou vavaai agai ai. Ona ua lata tele, pe ae fua i ai ma e tangatangai i ai i valoanga ma mea i o agai mai. Ua whataunuina nisi o nisi o valoanga. A le tātou te whataitali i isi fo i valoanga wa umana tu mai e le atua, po o mea wa umana folofola e le atua, e taunu ua. Ono le whapea mai i le atua, e le o ia o se atali o se tangata. E le o ia fo se tangata e fesuisu ia i ailo na, lona mawhau. O le mea o whetala i aile atua, e le fo i fua mai se ilonga ia, e whataunu lana upu. A pela o man whetala i le atua i mea umai pei o na tusia tono le fionga pa ia le atua, ma whailo mai le lalolagi. E le pelo la le atua. Amen, whatalo whatu i lau sunga le whawhengainga, lau sunga le whaia onga le ai mainu, lau sunga hiu walesi, ma lo le soifua maua, ma lo fo le soifua mruia le neta iau. Amen. Ai pe o vaenga ia le la utatala no ate ia o le tai aure ni. Sina wha soma le fiong pa ia le tole tusi o wha alinga lona ta upu mua. Pe o le taunu unga lea ma o le ngata anga leo fuanga lea tua i le lalolangi le nei. Ma le temi ne o tato iai. Pe o le wha alinga lea na ave ia i oane le moto patamu. E se wha mule mole le tato atunu. Se wha ilo mai po i le malo muli a lea sa tau mawhai e fasioti le apostolo lea. Ai le mawhai o na lato fasiotia. O le mafuanga la le na laina ave le apostolo le motu uina e tutonu le moto patamu. Le moto tu ufua le patamu. Ia mawhai loa i le atua. Pena a wina lo i ai le whaalinga i ai oane. I mea o le atutupu i tau sanga amuli. Po o tau sanga ni ngata ai o e se fua mo tātou wola ai. Amene. Le ala e le tusi lea le mua le whaalinga lo matau po mua. Amen. Mai o le tusi ai oane i ka le sie fitu i Asia. Amen. Lala whembele whai mua. O le whaalinga i Jesu Kerisu. Na tu ina atu e le atua i ateia. Ina ia whaali mai i ana au auna o mea tusa o na vawe o mai. Ua awina mai fo ia ia lana angelu. E whailoa mai i lana au auna o Ioane. Amen. O le whaalinga la lea whai mai. O le whaalinga i Jesu Kerisu. Na tu ina atu e le atua i ateia. Amen. Ina ia whaali mai i ana au auna o me tusa o na vave ho o mai. O le whaalinga la lea na ave iai o ane le moto patamu. Pena whaali iai e winga le whaalinga iai Jesu Kerisu. E whailo atu i ana au auna o mea e tusa o le vave o na o mai. Amen. Aleluia. Whai mai ua awina mai fo ia lana angelu. E whailo mai ai i lana au auna o Ioane. Leo awina le angelu ia Ioane. E whailoa ia Ioane. Mea o le atu tupu i le lalolangi le nei. Amen. E au fo ila ia te i tātou o e whaafufonga mai o lo whapena o na mai mo mai. Pete ami o le lei, pete ami o le anga. Amen. Pete ata mai, pete poto, po le ale tūlanga umma tātou te ia. I o tātou iloa. Ka koke iai umma i laso lea. Amen. Ona lewa a mata ona whaali mai ele angelu ia Ioane. E te tauna e longo atu i au auna i e kale sia fitu i Asia. O mea ne te tauna whailo atu i e kale sia ia. E te tauna lato salamo maliliwa se mai ai. A wale wha solo atu ta mta upu lea ile tusi leo whaalinga. Amen. O le whaalinga le na ave ele angelu. Pena awina atu ele atua le na angelu e whailoa ia Ioane. Mea o le atutupu i tausanga amuli. Po waso e ngata ai. Ia po le taimile nei e te soifua mo tātou wola hai. E te taula ona tātou mataala mo tātou tā pena i vaenga ia. Ma tātou sauni uni. Ona onisio tangata e tau anau le aso le ali. Whapea watuwai mai le aso le ali. Watuwai mai le aso. Ao te whailoa i ate oi. O le aso le ali. E le whai mofie. Amene. O le aso le ali le tātou te whaatali ei. E le se aso whai mofie. Le fwe taoto le fiong pa ia le tua. Whamai o le aso le fiu e tangata su e le oki. Wale se oki. Wawe ese le kua le oki. Amene. Ma o le aso fo ele tusi le fiong pa ia le tua le tusi le lea. E sola ele koa ele la vāwinga mo ele koa ele isa ie. E fiu e alanga i papa e mafuli mai ma maunga i mafuli mai. E leka i kainga kupu se mea papega. Aisea, ua tā ofi umma ele tua mea ia. Se makua isa sa ale koa sao le kua le laulangi ni. Amene.
E lo se tau whamata ulo po se tau whawhewhai a te tātou le tai aole ne. Ai ao na tātou tāpena pena iai. Ele lei ale taun ele tāpena. Ele lei ale ele kako kāpenga. Nge kupu mai. Ala e lava tāpena ma lava tā oso i tātou i mene. Ono lefo mai i le tusi le a whaalinga. Pa mai. Ia ua awina mai fo ia lana angelu. E whailoa mai lana au ono Ioane. O le na moli mau i le awhionga le atua. Ma le mau ia Iesu Keriso. O mea uma foi na ia vaia. Amen. Le ala ufai mai i le tusi lea. Aver whaalinga ia Ioane. O Ioane o le apostolo. Mai, o le na moli mau i le awhionga le atua. Tasi le au na matua i mausali lona whatuatua. Tasi le apostolo fai mai na whaalangolango i le whata o Iesu le tau saminga po le toi paseka i le temi la sauni a Iesu e maliu. O le so alo faina, le wha ingoe tono le tuspa ia o le so alo faina. Amene. Talo whatu lau sunga cho, sio, ia le tua, whaftai mafuta mai neitai au, ia le li. A fai mai, o le wha o le apostolo la lea. Na ile malo le tau mawhai e whasioti le apostolo le. Le whai mina tuu tonu o le mo meo ka longi suahau. A ele ioki ele apostolo. A whai me ona ave leo le apostolo le mo tuu ina tonu le motu tuu fua po le motu leo patamo. O le motu tuu fua. E le intanga to ie. O i loa la lea na a wina lo ia ie le atu o le na agelu. E whai loa ia Ioane. Meo le atutupu i tau sanga amuli. Po waso nei ngata ai o lo tato iai. Amen. Aleluia. Le ala fai mai e ile fai upo e lua. O le na moli mau i le awhionga le atua. Ma le mau ia Iesu Keriso. O mea uma foi na ia pa aia. O le ala watu e au mai wha mau ninga i fai mai. O le so lea. Na moli mau i le awhionga le atua. Ma ia tau fi mawina le mau ia Iesu. Amen. Aleluia. Aleluia. Le ala fai mai e i. Fai mana le fai upo e tonu. Amu ia le fai tau a tō mai whaalongolongo i upo le nei wano anga, ma tausi i mea wa tusi ai, a wā lata hona pō. Amen. O le lai aver wha amu ia le tusi le tangata natea, fai tau. Kusa peke le maramalama ia e fai kau pe e kusi le. E fa sosang ia le anganga pa i o le tua ia ke oe makako. E fa maramalama mai ia le anganga o le tua ia ke kakou, le winga le kusingi, ma mea roka o koai, ongo i le porkalame muli a le tua i le unga o le lalolangi le rei te soifua mo tātou wolai. Amen. Soifua manuia e lau sunga le whaia onga ulale ngā whoitoa, i ia le tua le rei tai au whaaftaina mafuta mai. Ia le li, ai peo le titara noa ati a te oi. O le alae, o le whaalinga la lea na ave le tua, na awina aila na angelu ma whailoa ia Ioane. Amen. Whai mai, o le so o lea na ia moli mawina, pena ia moli mawina le sua fo Iesu. Na ia tau fi mau fo i le mau ia Iesu Keriso. Amen. Lela e mai mare wha ia. Lela e mai mare wha ia le tusi le tangata ia. E le ngata ina whai tau. Wha longo. Amen. Mai amu ia le whai tau. A toa mai e wha longo i upo le neivalo anga matausi. Amen. Aleluia. E le ngata e whai tau. Amen. Tausi, mea wa tusi ai a wa lata o na po. Amen. Malaka le fio mai o le ele, amen, kako ke le ilo le ke me sawai. Ai ao na tātou tā pena mo tātou sauni. O na sawa le li o le whātu saina pe o saun ngoi po. Kako ke le ilo le ke me la kwari ngoi lo fale. O te le lo fale te me sawa le ngoi lo fale. Amen. Au le whātu saia le fio mai o Yesu. E sau e peo ringa hoi po. Ro inga sau a Iesu walu ale kako ke momoia. Ro inga mo mia lea. Mo mia no tātou matala. Matala ele whapea e makalanga e ala kua i ala. I ele ke le mo e ke vai e ni merga. Amen. Ai matala le matala whaale ngang. E whapea na ono wheso tai o tātou loto male. Tātou loto o tātou anganga male nganga o le tu. E whailoa mai ai le tu e ati tātou. Lea whai mai ai i le tusila. Amen. O mele le tusi lea. O mele le fai upo e tonu. Amu ia le fai tau. A toa, ma e wha alongolongo i upo le nei walo anga.
ma tausi me o tusi ai awa wala talata o na po amen fa melo mo fa upo fale fa mai Ioane i o wa o Ioane leo fa mai Ioane o Ioane Ioane le apostolo o ngai lua Ioane ko kongui e se la Ioane baptiso e se Ioane apostolo la le tal no ati o Ioane le so o Yesu le sa lo fa ina po le fa la lango le fata o Yesu ile ko kemir ka saminga por kemir pa se ka muli amene la Ioane le na tu talane o Maria le temino fa sa toro ina Yesu le na fa pe atu o Yesu ya Maria fa auta i lautama Ioane fa auta i lautina o le so o le nga lo fa ina o le so o lo fa ina le fa la o tu ia le tu o le fa alinga po le o ave i le tu o le fa alinga o mea e tutupu i tau sanga amuri po le tau sanga newa e soifua mo tātou wolai o mea e umai ole lalolangi ia makako amene matoia mai e le tua le isi lalolangi fau mo e whaatutua ma wha moi a tia fa mele whai upo e whane taua i le tātou tu smai o au o Ioane o lau tusi le nei e ka le si e fitu i Asia e iate o tou le alofa tu noa ma le manuia mai a tia o lo soifua na soifua foi o le afio mai anganga foi e toa fitu o lo iluma o lo nofo ali mai a Yesu Keriso foi o le ulu o le mori maufa maoni o le ulu matua o e woti ma le pule e tupu o le lalorangi o le na alofa mai a te i tātou na ia fufulu mai foi a te i tātou ia tātou anga sala i lona lava toto na whaia foi tātou matupu ma whai taulanga ile atua o lona lava tama e ia te ia le vi inga ma le malosi e whaavavau lava amene leo lau fai mai Ioane i o au o Ioane leo fai mai Ioane o au o Ioane mai la ior fitsifai upuna e sauna o lau tusi le nei e ka le si e fitu oi Asia amene aleluia leo wa sa uni Ioane e ave le tusi e tusa ma le whaalinga na mai e le tua ia te ia e ave ana i e ka le si e fitu i Asia amene o le ale mafuanga e iai le mafuanga ma iai le pongai wa lai ona whailoa e le tua ia Ioane ave tusi e ka le si e fitu e iai me ka ngora poka i e ka le sia amene e iai le woni e iai le lapata inga e iai le whaukuanga la e vaku ko kongu i le whaalinga le ave ia Ioane e ave ko kongo e kalesia inga ia i loi e kalesia le mea ka kauanga koe fai le kalesia ma le mea ka kauanga whaakingo e kusa malea whaalinga lau au mai le koe ale langa au aunga amene le ala fai mai e Ioane o au Ioane o lau tusi le nei e kalesia fitu i Asia fai mele mre whaamanuia Ioane e kalesia ia ia te o tou le alofa tu noa manuia mai a te ia o lo soifua na soifua foi o le afio mai anganga foi e to fitu o i lumo lono no foali o si fasafai upu le o te fia avatu fai upu le fa pe mai e Ioane o lo soifua o ai ne soifua o Yesu amene fai mai o lo soifua na soifua fo lo winga na soifua Yesu na soifua fo i le soifuanga le ke soifua mo ka ko wolai o nga Yesu se le pange kange i korum le afaka usanga ila ngaluenga fa missionary ila ngaluenga fa faola malana ngaluenga fa manolo amen le ala fa mai Ioane ila na maule o lo soifua na soifua foi o le afio mai amen aleluia a pete tali tonu o ele stangata le fa tali le afio mai o Yesu kapenga sauni matala amende tato matala ma tato tapena mo tato sauni le fio mai afa pe alo fai mai le apostolo era falinga le e fio mai Yesu o ela se sikar ko un afa pe mai ele se sikia o ele se fio mai e fio mai ale fono fola Yesu le mata poe es formal fai o Ioane amene o te alu o te toe sau. Amene. Lena wha pēa i e sui ono so. A wale atua tu wale o tō lotu. Tō whatua tua i le atua e tō whatua tua mai fo i atea.
E tele meno no foi o ton mo tolo to ma ana le ai po wa le sa uni se meno no foi o to. Fai le mai male tala Yesu. A fai foi o tale sa uni se meno no foi o to. O te toe sau. Le foi la o fa manino mai e Ioane le tusi o fa linga. E toe a fio mai Yesu. Amen. E toe fio mai. O le tele la tātou e kako ke o le tele la oisi tangata ma tātou tātou te nau ia hawhio mai ia Yesu. Ala fisidi, wa e tāpena. Amene. O le fisidi tu pito a lava le nā ia tai tātou. Tu oia tangata lau langi e pia whai ele o maramalama I mele sa ili ai oire ke wisiano ma tātou we o whātua tua ma tali tonu le mau lea. Amen. O no le fai mai fai upo Yesu le talo noanga Yesu mo no so o le matau pe luas fu mar tolu upo lusu mar wha ma taio. Amen. Aleluia. Tapena. Tapena masauni, matala, matatalo, tatu te li loa. E pauare mele sauni e Yesu, ngar sauni e Yesu e whapea mai loa lon tama. Anu loa. Sau loa Yesu. A se upo e loa Yesu ke me saua. E li loa. La lai whatali Yesu I se tala lon tama il te me saua. Amen. E wha mea le whapupuina ne Yesu. E leise se whaoraina. O wala kako ke manganga o ia whawenga sau Yesu. A ia whane lei mo mua kako wo langa mo kako wamio. Ona o ie e el whamasinunga tonu ale tua. Ona le la tātou o tu le vaenga una ese le va aia Ioane le temi o ia Yesu le panetane. Ma le temi na va aia Ioane le temi ina ua ia Ioane le tuo le nganga. Wa ese la longa va aia Yesu ke mina. Amen. Lela foi mai e Ioane I le fai upulefa. Wa o Ioane. Lela ave le fa man wia Ioane e kalesia foi mai. Mai. Ia yate o tole alo fatu noa man wia mai atia. O lo soifua. Na soifua fo. O le afio mai. Mai nganga fo ia to fitu o ilumo lo nofo ali. Mai a Yesu ke risa fo. O le moli maufa maoni. O le ulu matua o e woti ma le pule I tupu o le larolangi. Le si le vaenga na tau o le apostolo Paulo. Mai o le ulu matua o le auso e to tele. Oi, o Yesu. Amene. Ale fo mo te a mai ele apostolo Ioane I. Fai mai Ioane, amene. Fai mai Ioane. Mai a Yesu ke risa fo. O le moli mau fa maoni. O le moli mau fa maoni. O le moli mau fa maoni le ale atua I le larolangi le nei. Oi, o Yesu ke riso. O le moli mau fa maoni le a Yesu ale atua le larolangi. Na sawa ye faile la vea I ma le tongi ola mo oe mau. Ina ia tātou saufa ngala I le manuia leo sauni le atua e tala mai le ava noa mo tātou. Aleluia. Le la whapea mai e I le whai upule. Mai a Yesu ke riso fo. O le moli mau fa maoni. O le ulu matua o e woti. Ma le pule I tupu uma o le lalolangi. Amen. E le isi pule I lunga atu o le pule ale atua. O pule I le lalolangi nei o pule I le lalolangi. A o le pule ale atua. E le isi mawhai o na tu atu e te atu le pule ale atua. O le atua e pule le lalolangi to e pule I le langi. Amen. Mea uma. Le ala foi mai ai o ane I tātou tau pepe o na tātou tala noina. Amen. Fai mai la I o le fai upuna e sawaina. O le na alo fa mai a te tātou. Na ia fufulu mai fo ia te tātou. Ia tātou anga sala I lona lava toto. Na ia fai a fo I tātou matupu ma fai tau langa I le atua. O lona lava tama. E ia te ia le vi inga ma le malosi e whaavavau lava. Amen. Aleluia. Amen. Vai la le fola uma mai le apostolo le whaalinga le ama ia tala mai ai le tuanga tangata leo le a fio mai. Amen. Le whapea mai ai o ane I. O le na alofa mai a te tātou, o ai na alofa mai a te tātou. O le atua. Na ia au mai ai Yesu Keriso. Na ia au mai ai lo nalo. Mai o le na alofa mai a te tātou. Na ia fufulu mai fo I tātou, I a tātou wang sala I lona lava toto. O le toto ai. Ele o koko mangu. Amene.
E lo se koko se povi po se koko se oki. E lo se koko se mamoi. Ai o le toto o le atali o le tangata po o le toto i Yesu Keriso. Le ala fai mai ai o ane i. O le na alofa mai a te i tātou. Na ia fufulu mai fo i tātou i a tātou anga sala i lona lava toto. Amen. Awa a tātou toi me tasi ai tua le whengenga tuai. I le mawhai ona o umatangata i tutonu le me siri ona pa ia. Nga le whai kaulanga ai anu ma le koko mangu e whai ei maosi ei le taulanga alengu. Whakasi kau sama. A lewa sau i, pe lewa ta tala e lea tua le avanoa. E ala ilo na alo Yesu Keriso o lena maliu. Amene, lena sailua ina ele e pui pui o le manu manu. Wa le ko yeila se pa vai loko nga fai ele be siri pa. Ile me pa ia ma le me siri siri nga pa ia. A ua ta tala mea uma ona lea o le maliu ma le toto Keriso. Amen. E kako kele koe ka wola ilalo se fai kaulanga. Pe kako koe o ilalo se kanga kai whaakanga iunga kako ulu fale ko kongo me siri siri ona pa ia. Ua tanga oe, o le a le kaimi o le asa ke alo e luma o le akua, ka kana le avango. Amen. O kako o kako le fio i le li. A waka kala so se mea so se le asa kaimi o le aso ma le a le kaimi o le kausanga i ke fi alo e luma o le atua. Waka kala le fai koko oranga. Lena fai mai ei o ane i. Amen. O lena alo fa mai a te tātou. Na ia fulu mai fo i tātou i a tātou o ngasala i lona lava toto. Na ia whaia fo i tātou ma tupu ma whai taulanga i le atua o lona lava tama le si mea ka ua lea. Amen. Ua whai oe ma tupu ma whai taulanga. Amen. Pesa wha apikoa ngā onga pō ngā whai kaulanga e alu kongui. A lewa a mai le tusi le ma wha ani mai ai one. Ua whai oe ma tupu ma whai taulanga i le atua lo tātou tama. O oe o lesi whai kaulanga. O o le si kupu. E ke alu i luma o le akua. E ave lau vi inga. E ave lau whaafkai i le akua. Ono lea. Ono le maliu leo ke riso. O lea lea kau kala mai ala e le apostolo i ale. Le whaalinga lenga au mai e le tua i atine. E winga i ai Yesu ke riso. Amen. Lea la whai mai e i le apostolo. I ate i ale vi inga ma le malosi e whaavavau lava amene. Rongo winga ya. O makua amene e le apostolo. Makua i kali kongo i ele aposkolo. Makua i yoe i ele aposkolo le melea. E hafo i ate oe ona e yoe iai mai a mene iai. Aisea, e le i sau se ise whaise la mea i mo kako. Ai nā fio mai lava le alo le tu. E sau nia ma tapena ina se isi ala fou. Ina i eto e vato e tātou i tutonu le mamalu. Male tātou fellowship le male atua leanga. Nga oki le amakanga le fuafuaka. Amen. Alleluia. Amen. Ma memara fai upo e fitu le tātou tu swima i whaauta. O loa fio mai o ia mao. E loa atu foi o ia e mata o tangata uma. A toa mai na tu ia o ia. E tau whaitangi tu i foi tu a inga uma o le larolangi. Ona o ia. E moni. Amen. Le foi koe amenge mai foi la poskoloi. Amen. Fai upe fitu fai mai whaauta. O le awhio mai o ia mao. Whawhenga awhio mai Yesu. E sau iau. Lea fai le taua le tusia. O le fai whapeo mai le apostolo Paulo. A o le te meili ele pufa uma. O e na whioti o laia Keriso. E koe kuku. A o e ngā mi o leanga. E koe kuku fo. E kuku wha sala. Amene. Alleluia. Au ka ngaka ia ngā wheo. Ki fai mai. E koe kukuna ko. Amene. Au tangata ia whiola matutoi. O na liua le o lato tino. O nga si ikia whakasi ifo. O nga si ikia whakasi ifo lea. O nga si ikia whakasi a e leo kākou. Whakasi mao. Amene. Alleluia. Ia leli. Thank you Lord. Tai le tu. A le fai mare fai upu le fitu. Whaauta, o loa fio mai o ia mao, e loa tu foi o ia e mata o tangata uma. E peila o whaiaku i aki oi. O le taimea fio mai a Yesu, e loa uma e le larolangi le kaimea fio mai a Yesu. Alleluia. Pe te kerisiango, pe ke le kerisiano. Amen. Alleluia. Pe te ami o le lei, pe ke le ami o le lei. O le aso lea, kako ke vai uma e le fio mai o Yesu.
Ma o le aso fo ile le fo mai ele a fionga pa ia le tua. A toa mai na tu ia o ia. O le aso fo ile e koe va ai ai aka ngaka ia nga whaasa ka roinga Yesu. I ka ngaka le sa la ko whaasa ka roinga le wa fiu mai. Wa mai o na lato tau whaitangi a. O na lato tau whaitangi tu ia i lea. Aisea. Sei son. Awa. Too late. Amen. E koe a langa uma mai pero ka ko kusi lang ka ko fai ka wai mta upo lusi fulu al fadi. A ole aso le whamisinonga le akua. O whea lava me ngā oki e ka penga oki le lei penga oki le aka. Penga e pule lo wola po le asis koe ngā mea. E koe a mai uma e le akua le aso lea. Amen. Aleluia. A whapea fwoi wa e fio se kakarako wa ingar kaiminge wa e le loa po whea le aso le kaiminge le aso le koe au mai e le akua. O e ngā oki le sami e koe au mai. O e ngā oki le vau e koe au mai umma e le akua i lumolo mo fua whamasingo. Aisea, o ngā o i o le amakua e whai e le whamasingo ngā ami o kongu le akua. Le laulangi ngei. Mo lewanga o ngusai le akua e kako wa amio. Amene. Lewanga o ngusai le akua i a kako ma kako wa amio ma kako wanga. Ai pewa fai mai i le fionga le tua le tusi le whaaringa me tau po mo le fai ai on, le whapea mai ai on. E tau whai tangi tu i fwoi tu a inga umma o le lalolangi, ona o ia e moni amene. Aleluia. Mema fai po e valu, o au le a le whamale o meka, o le a matanga male ngā taanga ua whetalai mai ai le ri. O ai leo whekalai, o le ri. Leo whapea mai Yesu. Wau o le a lefa mare o meka. O le a mtanga mare ngā taanga. Amen. Aleluia. Mai o le a matanga mare ngā taanga ua whetalai mai ai le li. O lo soifua, na soifua foi. O le a fio mai e ona le malosi umanawa. Mai le foko e au mai ai le aposkolo nere. Mai na soifua. Nga soifua le langi. Amene. Na soifua foi. Nga soifua foi le lalo langi le ngai. O le a fio mai. Amen. Ala fisira po kalambe. Ma e lava ta pena ma e lava sau. Ma tatou lava ta pena mo tatou lava sau. Amen. Tatou matala e mo tatou talo mo tatou fatal taliatu. O le ase awani o tatou fatata e lungo tatou langona mo tatou manatu temi nei. Awa o sea sofa inga tātele le aso lea pe o le tala a mosa le aso lea pe o le mua le umu. Pe o le afio, pe o le mua le umu le aso lea. Amene. E aola ona tātou ngā lulu e mo kako mawhau mamau anga i le aso lea. Ongo le aso lea le sea sofa ingo fie. O le sofa inga ka. O ie makua i e la ngonga i ale saramo. Awa le sea mangoa wa wai. Awa lewa na tu mai le tua le avanoa, po wa lewa na au mai e su le avanoa ya tātou, e whai e le tātou whiriwhilinga le mea te tau na tātou whaia. A whawhanga mai foi a whapewa e maliupo wa e o te le talia ke riselo so e fuamalo wala, sorry. E leo leo le whawau le kaungunga o kako. Amene. O le uputu sao mao le fionga le tua le toina na ina. E awa na la ngā ina le me ola i tangata a whai ti ngā o le upo le tua wha maulano lo roto. Ono le au ngā le o le upo le tua i a te tātou. Amene. Lena whai mai i le whai upo le wang. O awa le a le wha mare o meka. O le a matanga male ngā taanga. Ua whetalai mai ai le li. O lo soifua. Na soifua foi. O le a fio mai. E ona le maa losi umalawa. Amen. Whai mena mai Ioane le whai upo iwa. O awa Ioane. O lo o tō uso ma le ua whātasi ma o tō i le popua ngā, ma le mālo, a toa ma le ono sai o Iesu Keriso. Nā au le motu e ngoa i a pātamo, ono o le awhionga le atua, ma le mau i a Iesu. Amene. Mai le wakau kingo le apuskoloi. Amen. Leo whai mai Ioane, o aua Ioane o lo o tō uso, ma le ua whātasi ma o tō i le popua ngā, ma le mālo, a toa ma le ono sai o Iesu Keriso. Mai le Ioane, nā au i le motu o pātamo, ona o le awhionga le atua, ma le mau ia Iesu. Aleluia. E le whawhikiri. So ole. Amen. O le tāwhiofi ma mau o Ioane i lana mau. Amene.
A toa malona le whaafitina o le suafo Yesu Keriso. Ona na popula le leo ane mawava ai o ane le taimia o la mafuta ai mai Yesu so fuanga le. Amen. O va venga, o fa malo longa, o mea umana whaia Yesu, o inga makua i mawai loko a kamalea, po le apostolo lea o Ioane. Amen. O i foi le te loana mawai le loto o Ioane le matau po lusu ma le wha po lusu ma le tolu, lusu ma le wha o matai. Lai wha pele upo Yesu, au se tu mausi o le ngata angaya, wha o leina, le ala i ele so o lea. Amen. Tasi le so. Po wa fainga ma lo na fai ai ia ma fa polonga ma tu i me an ku ia ele yoki ai nga. Le fasili pesia. Ona yele ma fu anga na pui ma leo ele tua. Ona ola so moni ale kaunga avelo yele fa linga. O mea ole akukupu ka usanga amuri. Ia po aso le ngata ai o lo tato ia. Amen. Lala fai mai ai i le fai upule. Fai paiva. O awa Ioane. O lo o to uso ma le ua whaatasi ma o to i le pupu ngā. Ma le malo. A toa ma le ono sai o Yesu Keriso. Na au le moto i ngoi a pātamo. Ona o le fionga le atua ma le mau ia Yesu. Amen. E au fo ina wha malo si po kalame a te oi. Au te malu e lua i lau mau. Tu tali tonu i lo whātua tuanga. Ma e tu maua i le mau. Amen. Amen. Tau fi mau le meo i ate oi. Pero upula le na avele kale sia le. Amen. Alleluia. Amen. Fa mena mana fa upuna e se fu. Na o ile nganga ile aso le li. Na o fa longo ile yo tua ile leo tele pe yo se pu. O fa pe mai. O a ole a lefo ma le o meka. O le mua ma le muri. Ile malea. O mea e te wa aia. I e tusi se tusi. Ma avatu i e kale sio i Asia. O Efeso, Semrana, Perikamo, Tuatira, ma Sarataisa, ma file te whaia, ma lau te kaia. Amen. Kusa lewa se ngia le nganga o Ioane le langi. E ala i whaalinga lea. Lea lawa latu Ioane le langi, ma whaamakamaka ie le kua. Ma whailo i ai le atua ia. Whai mai inga wai le nganga la Ioane le temile. Lea la whai merwha upo se fu. Le kala le ia Ioane. Whai mai Ioane. Na o ile nganga ile aso le li. O na o whaalongo ai le o tua ile leo tele pei o se pu o whapea mai. Amen. O le aso le ali ile wa ave le nganga o Ioane. Whamai Ioane, e laku whanonga kunga. O le makua leo kele anu kanga kale. Le leo kele mai o ngakua. Anga kele i lopo ai. Amen. O le whaalongo ile leo le sau kua. Anga kele i lopo ai kanga kale le kua. Ane son fai pasifu. Na o le nganga i le aso le li. Na o whalongo ai le o tua i le leo tele pe o se pu. E whakusa le leo ka haka pe o se pu. Amen. Ia, ola. Makua i te le leo ka haka lea. Aleluia. Kwa mela ia lea. Kwa mela Ioane. Le leo tele pe o se pu. Ua whapea mai. Ua whalonga kunga. Ua whapea mai la le leo lea. O wao le a lefa ma le o meka. Whai pasumaritasi. O le mua ma le muri. Ile malea. O mea e te wa aia. Ia e tusi se tusi. Parau kungara Ioane. Mo whapea maila ka haka le kua. O wau o le a lefa ma le o meka. O le mua ma le muri. Amen. O ai le leo lea. O le leo Yesu. Amen. Leo ave le nganga Ioane ma whalonga ku Ioane le leo le yonga kua nga ke le lopo ai le leo le yonga kua. Ai whalonga kungo whapea mai le leo. O wau o le a lefa male o meka o le mua ma le muri. Mai lo la ia ma le leo lea. Ile ma lea. Amene. O mea e te wa aia. Leo wa whairika ngaka le ia Ioane. O mea ke wa aia. Kaunga kusi. Amene. Amene. Whamele leo le ia Ioane, o mea e te wa aia, kango e kusi, ma avatu e kale si e fiku i asia. Amene. Whakongunga la le leo au mai a Ioane. Ile leo le whanunga kua Ioane o sa. Whapea ma Ioane, kango e kusi mea nga e wa aia.
mai ka ngoe faile ku se avela ye kale si e fiku ye ya si e pe onga fa la wa ku ka ya ni amen e kale si e fitu o ya si mai o efeso o se murana per kamo tua tiro masarataisa ma file te faia ma lau te kaia kale si ala ia lenga ka umai e ka ka lenga fa rongo ko yo angi o fa mai ia o i o le alefa ma le omeka o le amtanga ma le ngatanga Mela ia lea male leo lai, kango e kusi se kusi. Ma avaku e kalesia ia lau fai aku iaki oi. Kalesia la ia peo ngai whafonga mai tai haune. O le ale po ngai o le aver kusi le i kalesia, e ele fe au lai mori. E ele mafua anga wa lai anga fai le kusi lea yongi, ma mo mori e kalesia i e fiku. O ngai ele mafua anga le finga ngalo le koe ko kongo e kalesia ia, e ele mafua anga. Ele pongai. Amen. Fa mero mo fa ipule es fuma le lua. Na o fali watu e vai le leo na tautala mai a cha. O fali ona o ilo atu leo tu ngala me pa au e fitu. O e tonu fo tu ngala me pa au e fitu le tasi e pei o le atali o le tangata. O ofu ia le ofu tata puvai. O fusia fo ilo na fata ele fusi au. O sina fo ilo nao. Moona lau au e pei o le fulu mamoe. Ona sina, e pei o le kiona lava. Ona fofonga foi e pei o le mumu o le afi. Ma ona vai e pei o le apa pupula. E pei se i ua mu le onga aumu. O lona si fofonga foi e pei o le taalili o vai e tele. Ua ilona a ao tau matau o fitu e fitu. Ua alu atu fo iai ilona fofonga o le pelu e faa tau ma ai ona i tu. E maa ai lava. O ona fofonga foi e pei o le pupula o le la ina o mutu toa. Amen. Lea la whaka whaliu i oange. Inga o whalongo i oange le leo leanga ke leiloa. A inga o mga whai aku iai le tala le tangata lea ia i oange. Kango e kusi meanga eva aia. Ma ave lo le kusi e kale sia ia. A ina o mana whaatino i oange mea whai me. E whaliu aku i oange. Ai onga i loa aku a iloa lea. Wa ia i loa to etu unga la mepa au e fitu. Amen. Wa mai, wa to tonu. Mai na ofali watu e vai fai busuma le lua. Na ofali watu e vai le leo na tautala mai ata. Mo ofa liu ona oilo atu ai le atu unga la mepa aulo e fitu. Amene. Aleluia. Suma le tolu fai mai. Ua to tonu foi tu unga la mepa aulo e fitu. Le tasi e pei o le atali o le tangata. Le alawa maka kala mai e yoange fo linga la i or ngaka le wa ia vai e tonu tu ngala me pa au e fiku. Amen. Fa mai na upo yoane i. Alleluia. Wa to tonu fo e tu ngala me pa au e fitu le tasi e pei o le atali o le tangata. Ua ofu i le ofu tata puvai. Ua fusia lo na fata ele fusi au. Le wa maka kala mai e yoange langa va aire ka ngaka lewe ko kongo ku ngala me pa aulo ye fi fo ringa la ya ngai lo yongi o mai o ofu ile ofu tata pu vai o fusi fo ilo na fata ile fusi aulo o sina fo ilo na au mo ona la wao e pe o le fulu ma moyo na sina e pe o le kiona lava ona fofonga fo e pe o le mumu o le afi mo ona vai e pe o le apa pupula e pe se i o mu ile onga aumu o lona si ufufonga fo e pei o le taalili o vai e tele, ua ilona a ao tau matau o fitu e fitu, ua alu atu fo iai lona ufufonga o le pelu e whaatau ma ai ona tu, e mama ai lava, o ona ufufonga fo e pei o le pupula o le la ina o mutu toa. O le vai ngala le yonge nga va ai e ka ngaka le whelua i kongo ku ngala me pa aulo i e fiku, o fo ringa ia. Amene. Te kako vai la po ai. Amen. A meme fa besuma fitu. Ua oilo atu ia te ia. Ona opa uifo le yona vai pese i woti. A ua i fai e mailo na auto matau i lunga ia te. Ua whape mai ia te. Aua te fefe. O ua le mo mua ma le muri muli. O le ola nei lava sa a woti. Fa auta foi. O te ola e whavavau lava. A mele. O ia te au foi le ki o se oli ma le oti. Ia e tusi mea na eiloa. Ma mea iai nei. A toa ma mea tutupu a muri. O ai lewa i loa i kongo i wangi. O Yesu. Amene.
o Yesu le alo le atua lea. Aleluia. E peo no whai ati atu oi. I le sawa Yesu le na sau mua muai sau oi o le whaola. Amene. Na sawa aina ma tu lafua ina. Na sawa aina ma avea ma polonga. Ona ole ma fau ma le lofa i le laro laki. A pelo o whaali maia le tūlanga lea o le Yesu le o vai kwa ioangi. Wa ese le Yesu le nga vai ioangi le laro laki. I le tolu ma le awhatau sanga la lato missionary. Ese le Yesu le o whaali a ia kaimi lea. Amen. Amen. E peo no whai loi atu o e tātou prokalame le tai aole nei. O le sau Yesu lo na sau mua. O ia ole whaola. Au leo whai loa mai e Yesu i a Ioane le tusi le tātou whai tauin. I fōringa ma le vainga leo vai e Ioane i. Wa le Yesu la se whaola. Au Yesu lea o le whaamisino. Amene. E fua i mea i te whai tau atua i ate o le whai upu le se fulu marito. Whaso solo mai ngai lalo lo whai tau. Ona e loa leina. E leo le whaola la leo wa sauru temi leo lea. O ia o le whaamisino a mito. Amen. Le foi mai e Ioane, ua tu tonu foi tu ngā la me pa au e fitu le tasi e peo le atali o le tagata. Ua ofu ia le ofu tatapu vai. Ua fusia foi luna fata ele fusi au. Ua sina amene. Amene. Tatapu vai. Ua fusia foi luna fata ele fusi au. Ua sina foi luna au. Moona lau au e peo le fulu maa moe. Ona sina e peo le kiona lava. Ona fofonga foi e pei o le mu o le afi. Mo ona vai e pei o le apa pupula. E pei se i ua mu i le o ngā aumu. O lona si o fofonga foi e pei o le taalili o vai e teli. Ua i lona a auta o matau o fitu e fitu. Ua alu atu fo iai lona fofonga le pelu. E whātau ma ai ona tu e mama ai lava. O ona fofonga foi e pei o le mu o le la. Ina o mu tutoa wa vai lei. Whākusa le fofonga o Yesu pe o le la. A mumura le la le a ulia le aso a koa. Amen. E le ima se me lilo pe a mumure na. Le fatusa ia ia Ioange langa va ainga ia Yesu ke milea. Amen. E makua iese ale tu langa o Yesu i le kai me sawa Yesu o io le whaamsinonga. O io le whaamsino. O langa la ia va ai e ka kor kai mile pe a fiu ma Yesu. Amen. Le la whai mai a Ioange. Ua o i loa atu ia te ia, mai wangi, ua u loa aku ia, o nga pa ua ile o ia pe woki. Amene. Whai po sumar fitu whai mai, ua o i loa atu ia te ia, o na opa u ifo le i ona vai pe se i woti. A whai mai na ia lea, ua ia whai e mai lona a ao tau matau. E pa u aku i onge pe se i woki, ai kango mai e sui longa ao kau makau, whaku i onge lua. Allah. O fele me lai alala Yesu, ele o lala Yesu le kuka wanga vale. O lai alala Yesu le kuka mkau olong kama. Amene. Aleluia. Lele whapea mai e Ioane i. Ua oilo atu ia te ia. Ona opa uifo lea. Ona opa uifo lea. Amene. Iona vai. Pese i woki. Ma yonge wanga ilo aku kakale. Onga pa uange lea o ia i vai. Kakale lea pese i woki. A whai mai a. A ua ia whae e mailona a auto matau i lunga i atea. Amen. Ua whapea mai atea. Lea whae leo koe whaalongo i onge kala lea a Yesu. Kala kaka lea. Amene. Whai mai. Ona opa uifo lea i ona vai pese i woti. A ua ia whae e mailona a auto matau i lunga i atea. Ua whapea mai atea. Aua ete fefe. O le amele wa whaia Yesu ia iongi, wa whaamarosi. Encourage. Amen. Aleluia. La wa whaamarosi a Yesu iongi ma whapea iongi. Awa ke fefe. Amen. Awa te fefe. Le ngata wa apatu le ao Yesu koe whaaku ilunga langa au aunga. Pe koe whaaku ilunga langa aposkolo. Awa ave ma le upu whala e au po le upu whaamalosia Yesu ia iongi. Awa e te fefe. Amen. Whai lolo e Yesu ia iongi, ia whai mai. Awa e te fefe. Amen. Aleluia.
Fai mele fai upuna sa wena, awa e te fefe, fai mele mara fai upuna yeina. O awa le mo mua ma le muli muli, o le ola nei lava sa o woti, fa auta foi, o te ola e fa vavau lava, amene, lewa fai loa fa mau ki ngoa Yesu ya ioangi. O awa le mua ma le muli muli, o le ola sa o woki. Amene. Io, lo fai loa ye ioangi, o lo fai loa Yesu ya ioangi. O awa le ola. Sa o woki. Maka le foi lenga oki Yesu kai mi o inga o fa sa kaulo ma ku inga le kunga ma. Le ala fa pe mai Yesu. Awa e te fefe. O awa le mo ma le muli muli. Sa o woti nei lava. Sa o wola ma o te ola e fa ma. Amen. Alleluia. Amen. Le fora ko fa amen e ire apostolo. Fa mele ma Yesu. O ia te au foi ki o se oli ma le oti. Amen. Le ki o le se oli ma le oki lali ao Yesu. Amen. Alleluia. Fai mai mara fai pasuma le iwa. Ia e tusi mea na e loa. Ma mea o iai nei. A toa ma mea tutupu a muri. O le upula Yesu nga fai a ioange. Le ngaka inga wapa uaku ioange inga wanga i loa. Ka ngaka lea i kokongu wa ese langa wa aia Yesu. Kaimile. Mara kami ngala mafuka ma Yesu wa iai le lalo langi le ngā luenga whaamisionga a Yesu lalo langi. Kami nganga sa o Yesu mua whaola. Ar koe wa aia ioange le kaimi langa ma iei whaalinga le ia ke ia Yesu. Wa isa le Yesu le ngala mafuka i o isa le Yesu le wa aia kaimi le aisia. Po sau Yesu i longa ma malu. Po sau Yesu oio le whaamisingo. O le koe sau oio se whaola. Sau oio le whaamisingo a mi kong. Amen. Nana whai mai ei o. Pa ua kula woki. Ai whai e mai le lima kau makau pore au kau makau mwhaaku mai a kia mwhaape mai. Awa e te fefe. O awa le mua ma le muli muli. O le ola nei lava sa o woti. O te ola lava e whaa mawau. Whaa mawau lava. Amen. Amen. Whamela marakala ia a Yesu. Ia e tusi mea. Whai bunga sumareiva. Ia e tusi mea na eiloa. Amen. Whamela Yesu ia iongi. Kangoe kusi mea ia nga eiloa. O ame nga eiloa. Kusi. Kusi mea nga eiloa. Ma mea o iai o a mea o iai ngai. Kusi. Ma mea tutupu a muri. Lea. Lewa kako iai kai mingi. Amen. Ma kusi. Ele ngaka inga kusi mea nga eiloa. A koa ma mea o iai ngai. Kai mingi ngai. Amen. A toa ma mea tutupu a muri. O mea lai kupu kau sanga nge wa kako wolai. Alleluia. Amen. Whaalinga la lea lewa makao ngā whaali mai ia le whaalinga ia ioangi. I mea o le a kupu le larorangiri. Alleluia. Amen. Ai polu se fulu fai mai. O le winga lilo fetu. Le lau whamakala Yesu i. Ia iongi. Fai mai. O le winga lilo fetu e fitu. Na e loi lo lima tau matau. Ma tu ngā la me pa auro e fitu. O fetu e fitu. O a ngelu ia e kālesia e fiku. Ma kaulia e fiku e kālesia. E kofu ara e kālesia maranga a ngelu peo le upua le akua le kongu. Amen. Alleluia. Ma yo tu ngā la me pa foi e fitu. Na e loa e kālesia e fiku. Kofu ara a ngelu maranga e kālesia. A e whafonga ma foi kai aure. Ai lau a ngelu ngai wa ai oi. Amen. Lewa e whafonga le upua le atua le tai ane no tau mua le. Ono le la sa uni lola Ioane ave tusi e kālesia e fitu. E winga po le ale mea le fina ngalo ai le atua i kālesia ia. Po le ale mafuanga wa laina sa uni le atua e ave tusi e kālesia ia. Pe yese fe au olo mga ole koe mumoli ko kongu e kālesia ia. Amen. Ile sila le atua i tonu e kālesia. Po le ale mea le finga ngalo le koe kau koe wha le mea le kālesia lea. E ka kau koe wha fo ile kālesia le ile ale mea le finga ngalo ile koe. E winga i tusi ole a sauni le apostol. E ku inga aku e kālesia fiku i asi. Amen. Alleluia. Amen. O e winga la leo fai ma Yesu. O fiku e fiku ma e loi o lima tau matau. Ma tu ngā la me pa auro e fitu. O fetu e fitu. O angelu i e fitu e kālesia.
O tunga la me pa fo e fitu. Na e loa o e kalesia e fiku. Amen. E kalesia. Kala ngoala ia te o le kalesia, ka kia le kalesia lau kele. A o le kalesia ma maliwa i kariso. Amen. Ma ipo i ese fe awa le akua mo mori aku ia ki oi. Amen. Ma ipo i ese meo finga ngalo le akua e koe whale lei o lau e kalesia. O oi. Amen. Yo fo ia te au ia kaungo whalongo longo pe i ese mea o lo mo mia ma o se mea lo fina ngalo ile koe kaungo koe whale leia. Pe ka kaungo o koe fo i koe whale lei maile mea lea. O ngore manga unga ngao lea kua reka o koe kongo e kalesia i fiku. Amen. Aleluia. Longo winga e kofu ala le angelu malanga e kalesia. Wai pole ngā e Yusi angelo kau fangu oi kongo le loko ngai kera ko e ka anguru kongo le loko ngai fango ngo le angelo ya oi mele ye. Amen. Alleluia. Via le tua. Amen. Ai pe ola matanga le o tato mta opu le ta e winga le fa linga ma le mena ave le tua ya yo. O le ala wa sa ungi le aposko. E tu inatu e kusi e kongo e kalesia. Po le ale me ala fina ngalo ai le ko e kongo e kalesia. Amen. Alleluia. Amen. Pela la tato a matatu la il fai upu mata upu e lua. Tasi ale kale si ale te fia pa i te au ne o mo le tato mata upu te au le nei fa so solo e foi le tato mata upu le se vai aso. Amen. Lai fa pe mai lo le tusi e lua. Amen. Alleluia. Tusi e lua le fa alinga. Fai mai. Ie e tusi le angelo le kale si o i efeso. O mea ne o fai mai ai le u i fetu e fitu i lona lima tau mtau. O le savali te tono tu ngā la me pa au e fitu. Ua o wiloa ia ngā luenga malouti ngā. Malou ono sai. Ino wa ele la avatia ie ua leanga. Wa e tofo fo ie ua fai mai o apostolo i lato. Ai lea i lava. Wa e loa foi o tangata pepelo i lato. Ma ua e la avatia. Wa iate o e foi le ono sai. Wa e tauti ngā ona o lowingoa. E te lei whawai vai i lava. A ua ui lo se mea i atu oi. Ona ua e tu ua lo ulua i alofa. O le nei, i e mana tua le mea na e pa uma iai. Ma ia e salamo, ma e whaia ulua i ngā ruenga. A whaia le ai, ona o vave alu atu le i atu oi. O te ave e se ina lau tu ngā la mepa i le me tu uai pe a whai i te le salamo. Amene. O le tusi mua mua la lea apostolo na ave le ka le se i efeso. O le tusi ai le angelu le ka le se i efeso ma ia whape atu. Efeso. O mea nge o whai mai ai le u i fetu i lona lima tau matau. O ai le o ngare pulea. O ai le ua feku. O Yesu. Amene. Le ala whai mai ai le angelu le ave le tusi le ka le se i efeso. O mea nei o whai mai ai le u i fetu e fitu i lona lima tau matau. O le sa vale te tono tu ngā la me pa aure fitu. Mai ua o iloa ia ngā luenga malouti ngā. Malou ono sai. Ino wa e le lava tia ie ua leanga. Wa e tofo fo ie ua whai mai o apostolo i lato. Ai lea i lava. Wa e ilo foi o tangata pepelo i lato. Ma ua e lava tia. Wa iate oe foi le ono sai. Wa e tauti ngā ono loingoa. E tele i wha vai vai e lava. O mea umala inga makoi maanga ia ia kongi le karesia le. Amen. Alleluia. Kalesia i Efeso, maka lua kalesia na whakura e poskolopo. Amen. Ale kalesia le kongi ale kalesia o le laumai. Makwa ma ngai a kongi ale kalesia le. A whai mai le tangata le ua fetu e fitu i lona ni. Amen. A ua au i loa se mea i ate oi. Uno wa e tu ua lou luai alofa. Amen. Le taimi mua whako a kako whailoa i malea kua. Peko a kako whailoa i ma Yesu o le ngā ngau i o kako loko i leli. Le taimi o leurua i alofa o lea kua ngā whaamarini mai mo kako. Oka se taimi le ngā e ke le po wheka o mai e mamaore me whai elsa grupo wherme me whai whokakalo. Pe ka vale pe le ka vale e ke la a e su ele me ke oio. Le kaimi mua o le ngau o le loko o le lua i alofa, o lou lua i alofa i le kua. Lo kako lua i alofa i le le. Le alfisili la o a mai la loko i lua i alofa le kaimi le. O koe kukusa ma le kaimi ngai ei mua.
Amen. Pe wa makafoinga. Aleluia. Ai pe o le kusi lele ave le kale si Efeso. Lela foi mai ai le ui feku. Wa. Ma ngai au ngā ruenga. Ma kua i se lau pasenge kongi o Efeso. Ai paua ngā le mea wa e whakamalai. O ngā e ku ua lou lua i alofa. Ngā ulua i alofa mai le akua. Ai ka kaunga le kaiminga kupu ailo ka kou lua i alofa i leli. Se ngā sasa uma o ka kou loko i le akua. Amen. O afa o punga ngai whai le akua le atua o lo uola lea o lo umalosi lea. O ale me ke finga ngalo ai e vaku uma. Amen. Aleluia. Alar kaimingi. Ki ngā ka inoa ngai wharisa kupu kalangi o lo fani. Ngai whai fonka kalo ele mamao ale me ke sawale vali. Awa ele alua iai. Aisea. Wa makanga maku kuro ka kua lofa i le kua. Amen. Wa makanga le isa ka kua lofa i le li. Alfisili, o sui ele lofa o le kua ya kako. Amen. O sui ele lofa o le kua ya kako. Ele o sui. Amen. Mai ale kaimi whako a kako whanga ngau mai e o mai le kaimi le ngei le arima kua lo soifua o la lo ye. O le alofanga o le akua ngā alofa mai a kako o kako pepe. E o mai le kaimi ngei o le alofanga o le akua le iai ar kaimi ngei. Arfisili le whaina ungar kai haori. Amen. O kako koe alo lofa e i le akua e kusa maro kako ua i lofa. Peo le kusile ave le ka le se i Efeso. I e mga kua le mea gai pa uma i Efeso lea. Wa e ku ua lo lua i alofa. Amen. Wa e ku ua lo lua i alofa. Wa e ku ua lo kako ua i alofa nga kako alo lofa i le akua le kaimua mua. Wako a kako kalia i esu e whai ma lima faola ya kako oe. So ia pola le mamao le me whai saku, kuma le me whai fonka kalo. Ele whawai vai le la. Asia, le ngau. Amene. Le ngā elei ko kongo le loko. Amen. E ngau le ua ia lofa nga kupu loka loko. Po le ane mamao ka ke kilia iai o asia. Ngā lala. Ala le kaimini ki. Iwa peia ua maku ku ero kako alofa i le akua. Amen. Le ala whai mai ei le tusila ngā ave ia Efeso. Efeso. O le nei, ia e mana tua le mea na e pa u mai ai. Aleluia. Amen. Ia e mana tua le mea na e pa u mai ai. Ma ia e saramo. Ma e whai au rua i ngā ruenga. A whai e le ai. O na ovave alu atu le ia te oi. O te ave e se. O te ave se ala tu ngā la mepa i le me tu uai. Pe a whai te le saramo. Le la wa ave le wona le. Wa ave le wona i e supo le kusilanga ave kongo le ka le se Efeso. Ko e fo i la urua i ngā ruenga o lea. O le ko e fo i e wha akingo lo urua i alofa i le kua. Amen. Le ala whai mai ei. Ko e fo i la urua i ngā ruenga ngā maka mai ei o lea. Ko e kako ko e fo i ale kaiminga kako ka lia ai ke riso. Kako ko e fo i ko e a maka mero kako urua i alofa i le li. Amen. Ngā kaiminga mako e kangi a wewe. Amen. Kwa si o lima. Kwa e le yango e kangaka e ki kilo mai ki esia. O le mako i ngā lala o kako uro. Amen. Mal mei ko kongo kako kawaka. Ngā kako alo lofa i le li. Le ala whai mai e kusi le ngā ave ia Efeso. Feso, mga kuole me ngai pa umai e. Ko e fo i lai la uro i ngā ruenga lea. A e pa umai e. O lea. O lo uro i lofa i le kua. Amen. Whai mena ia le mare upunga e sawaina. Amen. Ia e mana tuole mena e pa umai ai ma ia ea. Saramo. O le whi aula lea le mo moli ko kongo le ka le sia. Saramo. Saramo ma ko e fo i. E whakingo le mele mga o ai le kua i kongo le ka le sia. Aleluia. Amen. Aleluia. Fai mai. A fai ke le salamo. Ya. A fai la kako ke le salamo. Sau le o le akua. Pe sau Yesu. Ave ese la ku ngala mepa mai ko kongo le me ko oila mepa. Amen. Aleluia. A fai la kako ke le salamo. E sau le akua ave ese kako. Ave ese au me ko kongo le mele pe a fai ya. Pe a fa pe o ke le salamo. Ma o le fa longo e fe au le au mai le akua e. Winga i la we ka le sia. Pe winga ia ke. Amen. Aleluia. O mele mare fa male upuna sa waina.
Awe ia te oe le nei mea. Ino e ino ngā ruenga la unita lai kai. O au foi o te ino iai. Pai mena mara fai upo e fitu. Amene. Mara fai upo e fitu e wha matua le tātou mta upu tai au ne. Pai mena mara fai upo e fitu o le whaalinga mta upu e. Amen. Mai, o leo iai talinga. Whaalongo mai ia o ia le mea o fetalai mai iai le nganga i e ka le sia. O le manu malo. O te awatua ia te ia ai le la au le ola. O te tonu le paradaiso le tua. Whapea lai ki whangau mai le ngio kalinga se kulo. Ka elanga ele angu pea whapea ki whangau mai le ngio kalinga. Amene, a lewa mai tu sao le upo le tua le tai au le ne. O lewa i talinga, whaalongo le mea o whekalai mai ai le tua i ka le sia. A whapea lai iu kako kalinga, kako whaalongo le mea o lai whekalai mai ai le kua ia oe mao. Amene, uia kako kalinga e whaalongo le mea lai whekalai mai ai le kua. Ai pupungi o kako kalinga i mea le larorangi ni ngai sau kai mini ngai. Amene, uise foi o kako uma sau kele kako whaalongo i mea le larorangi ma mea kukupua. E pese iwa kako le langonga inga le mea lai mga oai ma finga ngalo ai le kua mo kako. O le mea lai mga oai le kua e whaalongo kako kalinga i kei, o mea kako ke mangu iai. O mea tātou te sauwhanga i le ola ma le manui e whaangavau. Amen. Peila le foi mai ai i. Aleluia. E le ngata lan fai mai fai upo e fit. O lewa i eita linga whaalongo le mea o fita lai mai e le nganga i e ka le sia. Mai lola i ele ma le fai upo muri ne sawaina. O le manu malo, a fai le ke mangu malo, mo mangu malo, i mea le moa mai e le kua mokako. Ma mela ia lea. O te awatua ia te ia ai le la au le ola i te tonu le para taiso le kua. Ma kaului le la au le ola lenga whaasa ia, kauma e walenga kua le keu, pi le o whaakanga o mo oi. Amen. Aleluia. Le la au ngā o le ola leo whaakanga mo oe pe a whai. Ka ko ke whaalongo i le mea o wheta lai mai ai le nganga ia te tato. Amen. Ole upu lea leela ua ne taimine. Salamo. Salamo pe foi na sauia Ioane ia le baptiso. La aunga le salamo. Liu fo i le tu. Ale koe au maia i le kusimulmuli lea. Leo koe au maia le whaalinga lea i whaani mai o Yesu. Lea foi lau a sau Yesu e mumuli mai a Ioane. Le tusi mua mua le ave ya Efeso. E ala i lea. Koe fo i Efeso lo ulu i lofa. A wha pefo e wha whonga marita au nge waka u mauro wa lofa i lea kua. Koe wha fo i a oe lulu i a lofa ngai a lofa i leri. Ka oko le ka le sia lau kele au oe o le ka le sia nga maliu wai ke risu o oe ma. Koe wha fo i lo wa lofa i lea kua. Koe wha fo i lo ka kouro i a lofa i leri. Amen. Aleluia. Koe wha fo i lo ka kouro i a lofa i leri. Ma lefo i mai Yesu. Ia mga kule me nga e pa u mai e salamo. Mai koe fo i le ua i rofa nga wha. Mai lofa i kia. Amene. Mai ia ea. Mai e salamo. O le awala le pe o le au mai awa kako salamo. Inga ia mawaiso kako avangoa mo so kako wala i malo. E ala i manguia le wa fola mai e le. E fa pe kako ke ola ia fa baloa e fa pe se kuro. Kako ke le salamo. Wa iai fo le tau unga ma le fa mo mo kako. Amen. A pe o le foi mai i le fionga pa ia le tu. O le wa ye talinga fa longo le me o feta le me ia le nganga ye ka le sia. O le manu malo o te avatu ia te ye ai le la au le ola. O te tonu le paradaiso le kua. Fa kanga la o fa kanga. Pe aka ko fa longo le me o feka le mai ia le. Amen. Alleluia. Fa longo ka ko le me feka le mai ia le tu. Kau fa ki ar ka ko fa longo i me o kala o le larorangi ringi. Amen. Aleluia. O kala e wisi kala i le ola iso o nganga o le oso i olo wika maro whari. Aleluia. Au kala le leia mai le fionga pa ia le tu. Ba kala e au mai le fionga le li. Ka ko ke whaalongo ai. E le ngaka nga ola i o ka kua nganga. A ka ko ke loa ka ko ke sawhangai le ola manu i e whaamau. Amen. Ia pe o le tātou por kalamena le tai au le nei, po le whaalinga fo ile nai ala le tātou mtau. Ia tātou ka penga mo kako saungi. Amen. Pe ia ngai whaalongo longo mai o whapea mai Yesu ia Ioane. Ia e kusi mea, amen, pe o le mea ngai whamai, ia e tusi mea o e loa, ma mea o iei nei, a toa ma mea
a toa ma mea tutupu amuri, ne waka koe kamine. Amen. Aleluia. Amede, sau I ka pega, makala. Amen. Aleluia. Matala, tatalo. Ta pena matato sauni so step. A tato te le lopo le alte me sawai si tiama. E po la forte me fio mai Yesu. O wa va pe fai lo mai Yesu ka me sawai. Ah. O kula so nga wala me saka kai ko le anga siami. Amen. Aleluia. Ai pe o le tato por kalame na neta ya. Yo eto so o le tato mta pule mo le vai sang fone. Tato tatala no po a me ya lo mana o ale tu tono e kalesia. Wale o tato falo mo ne ya Efeso. Efeso ko e fo ia le lo la ulu inga ruenga. Ole ko e fa fo ia o lu ia lofa nga ia lofa ide ko. Fa penga oi. Ka o kola Efeso a oi. Taimi tato maua ele lu ia lofa o le tua. E ka kaunga kako ko e fo ia. E fa pe na ona tato. Fa manu ia leo le tua ia te tato. Ia pe o le tato prokalame na neta iau. Manu te leina fo le tato ainga e me se fo le tino keriso. Fa te e tu fo i mo le noa neta iau. Se fo i sunga e fa whengainga me le sunga e fa tonu. E me se fo i le tato ainga uma se o stafo le neila rangi. Manu te leina fo fuanga nei Yesu. Ma fai unga nei vai aso. God bless. Fai loa i vai aso ang fo nei. Mo le so unga le tato prokalame. Ala nei taimi. Fa soifua. Fa to faina. Ia le li. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless you all.